Church Committee-a inthawkin, hun sawt taka inthawka an lo ri reng ta. Plan-a lo um reng, annual plan-a an thaw si. Hi Sansuokna Camp tia inbuka um chu kei hi Management Committee Secretary ka ni a, Upa Zemalsawm ka ni. Hi a sawng khatna kha report a fe ta, a sawng hnina report tawite zuk pe ngei ta. A sawng hnina hi tarik 10-a khan an lut ṭan a, vawisun tarik 14 zingkar hin, August 2026 zingkar hin camper mi 200 an suok ta a. Mi 200 lai hin pasal hi 120 an ni a, nuhmei hi 80 an ni a. Chun a riek lut hi 200 an ni a, inlana thaw naute nu 10 an um bawk a. Chutaka chun pasal hi an tam khawp el a, lawm a um a. Chun thlarau malsawmna tam tak an dawng a. Pu tieng pang, fak le dawn tieng panga, management tieng pang khawm tuihnai takin sponsor hi a vawi hnina hin, batch pahnina hin 89 lai sponsor an um a. Chuonghai chun tangka a pe dam, alu bag dam, bufai ringawt khawm bag 22 kan hmu a. Chun thingphur ringawt khawm hi phur a tam khawp el a, thingphur khawm hi batch hnina hin mi 22 in thing an hung tet a. Chun rawtui ringawt khawm hi bag li a hung tlung a. Chun nga khawm hi vawi khat kan hme a. Chu chu a tumtu mi pahni an um a. Chun vawk, camper hai fak ding bakah, 300 ruol fak, chu chu buotsaina um a, chu chu a tumtu an um bawk a nih. Hieng sponsor hai hi an hming ei tarlang thei naw ding a na, amiruokchu an khuo hai hming tal hang tarlang ka nuom a, chuonghai chu Saron khuo, New Zoar khuo, Songbung khuo, Haflong Town, Ngente khuo, T Muolkoi khuo, Hmarkhawlien, Muolhoi Dinthar Veng, Sartuinek Manipur, chuel bakah Aizawl-a inthawk dam, Mahur Khawbula inthawk damin sponsor hi 12 an um a, chuel bakah kohran Joint Church hnuoia thawk hai Saron khuoa mi khawm iemani zatin an hung thaw bawk a nih. Chun volunteer hi tam tawk tak nuhmei pariet le pasal 14 ruoiin an um a. Chuong volunteer hai chun sung tieng le puo tieng enkawlna sin ni li sung chu taima takin an thaw a. Chun bu suongtu, me suongtu ding hienghai hi, fak le dawn buotsaitu ding hi nitinin 12 ruoiin an um a. Chuonghai khawm chu pakhat el khawm absent loin kim takin rawngbawlna an nei a. Chuonghai chu selective an ni a. Chuonghai chu an renga zuk bel khawmin tak 60, 70 bawr vel an ni a. Chun select ni lo mania in volunteer chuong neka tam chu an la hung nawk a. Khang khan ka thaw theina zawn tiin thei tawpin thang an lak a nih. Chu chu camp report ei zuk pek tlangpui thei ni sien la hi Pathien ṭhuoina zarin beiseina khel tieng panga bufai bag iemani zat a chuong a um a, thing khawm iemani zat a chuong a um bawk a, tangka khawm a chuong tam tawk tak a um a, zero balance-a inṭanin tuhin balance tuhin a la umin an lang a, chuonghai khawm chu Saron Joint Church kuta inhlan vawng ning a ta. Tuhin thuomhnawhai hi ṭan a hei ni ta a, ngai po po hi Pathien mi ṭhuoina zarin thuomhnawhai hi lai hin, hi char hi, in char hi a ni a. A danghai po po, tent house hai po po khawm hi hmang vawng a ni a, chuel bakah thuomhnawhai po po hi mi ta tlawmngai taka inpehai ta vawng a nih, vawisun hin ei hei ṭhiek tan ta. Kei a secretary tak hi hrisel rak naw ni lang khawm phone-in ka zuk contact hai reng reng hi pakhat el khawm ka tlawn naw a. Chuong chun a poimaw an ta e, chuong khang volunteer ei poimaw ni, annawleh tai suong ding chuong khang a ṭul a nih ka zuk ti chun, ka rawl kha Pathien rawl ang thlawtin an ngai tawl a nih. Chuong ang khawp chun Pathien rama rawngbawlna inpein department dang dang entirna ding medical, tui tieng pang, chun electric chuonghai khawm chu minute 1 el khawm chawl hman loin electric an lo thi ni khawm generator tlan pum ngatin on dingin an tlan a nih. Chuong khawp chun volunteer ruothai khawm an inpei a. Chun a hmun hi Anganwadi Centre a na, hi lai hall khi Cliff Vanrothum, New Zoar, Hmar United owner, a neitupa ta a ni a, ama khawm hi thang takin a female bakah tangka sum khawmin ama hi Delhi a inthawkin hung thang nghe nghe a nih. Lawm ei ti tak zet a. Hieng farm house, Pu Jubilee farm house khawm khu a sunga khan fak le dawnhai po po buotsaina um a. A compound-a Sintex hai khawm, a tent house khawm ni raw se, a reng khun iengkim el khu Pu Jubilee thuomhnaw khu, khu lai inthawk khun fak le dawn. Nitinin mi 300 bawr vel fak hi lai inthawk khun buotsaiin a um a nih. Chun saw va khawm saw Pu Khawngei a in, a te, farm house a nih a. Hienghai khawm thawhriknain an nei vawng a. Chuong chun inpein thei ang tawk tawkin hi hmun hi, Sharon Biakpai hmun hi, Anganwadi Center tia ko hi, Pathienin a hmang tak zet, Pathien pawlnain, chu sawng khatna le sawng hnina zuk tiem chun, ni riet, ni kuo lai hi lai hmun hin kan hei chen a, kan hlim tlang khawp el a nih. Sansuokna camp Pathienin mal a sawm a nih. Vawizan hin Joint Church Committee huoihawtnain ICI Sharon biekina Sharon khuo mipui popo le campers hai popo inkhawmna nei ding a nih. A hmasak khan sawng khatna khan campers kha 135 an ni a. Tuhin 210 an ni a, a rengin 345 campers an rengin hlim tlang takin thlarau tieng pang intawi tharna neiin, siem tharna neiin an ṭin vawng a nih ti ka hei report ni raw se maw. Pathien malsawmna beisei a, lam taka inthawka hung an na. Tu chu khop taka in tieng in lawi ding a nih. Lalpa ropui a ni ma thuoi beisei la maw. Hoi takin aw, sel takin. Suolna sel ni lo, Lalpa ta dinga sel ding aw. Kuta them thei dam le, meikang dam, sundum dam, thlipui dam umna hmun tlung kan ni ve si lo, ram suk hning thei rawl lo. Chu an nupa hi ba khi nuhmei. Hieng hi an naute hin, hmu tawk naute hi. An naute hi. A pasal hin, a nuhmei camp um sung po po naute nu sin a thaw a ni chu. Chap pum khawmin ni sien, harsa tu khawmin, malsawm an sunga an dawng theina dinga, inrim taka sin thawtu chu Pu Sangpu ni aw. Lawm. A nuhmei khawm malsawmna dawng, a pasal khawmin malsawm thar dawng a ni tu hin. Lawm nasa ni maw. Lalpan an ni nupa khawmin ma thuoi thei sien la. A mawng a nih, ka lung a awi a nih, lawmna ka thar remin. I lawm tak tak. Thil ding bu ti ro. A chi chu ṭha awm ti ro. Eden thil ta na kan. Eden thil lui ta nai bui ta ka lawm ve ve, Lalpa ka lawm ti ro. Ka beisei phak lo a maw. Ka naunun pa ka suksuok a. Ka taksa khawm na tu rial tak. Mangṭha ro. Bye bye. Oh, mangṭha ro. Khawvela lawmna ni ta lo ti ro. Chunglien zawm a na lawm naw dam ni ta ro. Tuta i hmalak dan ni ngaituona i nei. A ṭha. I ngai po po kha maw. Khawvel nei ma i puk naw khawvel Lalpa ma i puk naw kha maw. Chu in na na kha maw. Sing la. Nangma malsawmna i dawng na. A hi ta. Tam tak i suk pei ro. Lalpa ni ma thuoi pei ta. Ni ka thei ngil ta naw. Riu bel naw. Ṭawngṭai nang sa ta. Lalpa ni ma thuoi pei ro. Tuta chu ma i ruolhai in danglam deu a an ngaina che kha. Ieng leia hieng ang kha i thaw am a na? Kei hi maw. Pathien mi pek dan chi khat ka nei a, chu chu khawp ka ring ngai lo. Chu chu ka hung chu chu. Lawm a um ta lo. Chu Lalpa le thaw hmun khat in ni le in ni naw chu thei. Lalpa mi thil leia thaw ka ni. A hlawtling naw. Hlawtling e. A hlawtling, lawm a um ta lo. Si lei ring um lei maw. Lawm ta lo, nang khawm Lalpan ma thu. Lawm ta lo. Pathien ropui ding ei thaw. Pasal in pui ding bung zat ka ni ta. Oh, bung ei khawm ei lo ṭawngṭai thei maw. Lawm a um a nih. Pasal harsatna kei ka hriet pui. Ana cha nangma zar khan i hlaw dawng a ni vawisun. A rap sa kan Lalpan ropui chang ro se maw. Ropui ta lo. Chuleiin chun in ko in rongbawlna hrat deuin thaw ro. Kha chen khan chu thu hang hril khawp in ti ro. I sung tieng hna ni lovin thu hril an kha. Tuhin chu ama thu tak chela thu hang hril hi a rap sa kan ni. Chuleiin chun nangni in rongbawlna Lalpan malsawm. Oh. Chuleiin chun i pasal i hmangai ang bawk khan i kohran kha, maw, hmangai taka duot ngawi ngawi ding naw. Nangni kha Lalpan hma thei thei raw se naw. Lawm. Chibai thaw ei tiu maw. Chibai. Chibai. Buoi ngai naw ni, iengkim ka tuokhai hi, ama hrietpui ka nih. Kan humhimna Lalpa, ka nun chawlna thuruk, lungngai nia chawlna, buoina nia himna, ka chenna nang i nih, ka lungpui nghet i nih. Chatuon, chatuon chenin, sawlin, sawlin. Mangṭha ro. Hallelujah, oh hallelujah. Ka ta dinga ṭha naw, ka Lalpan rel naw ni, ka ram inhnik naw ni. An bag hai an phur a, an suok an ta, camper hai. Ngai nung hlen ti va hai khi. Ama hrietpui ka nih. Bedding le. Ka sawl an um e. Ngai nung hmel a ni e maw. Oh. Ram lak ram thar kan chen ta tuhin chu. Lungril dit zawng hai Lalpan pe phal sien che. Dam lai tlung lam zan thim, engin inchang sien la, ruotui nuhnung changin, hringnun par suok raw se. Hallelujah, oh hallelujah. Ka ta dinga ṭha naw, ka ta dinga ṭha naw. Ka Lalpan rel naw ni. Pasal nu me. Ka ram inhnik naw ni. Ka nun buoi ngai naw ni. Ka la sa e. Iengkim ka tuokhai, ka tuokhai hi. Ama hrietpui ka nih. Iengkim ka tuokhai, Lalpa hrietpui ka nih. Iengkim ka tuokhai hi. Ṭha ta ro.